Assalawma áleykum, húrmetli isbilermenler. Búgin gezektegi isbilermenler menen ushırasıwımızdı ótkeremiz. Kredit boyınsha qızıqtırǵan soraw hám múrájatlarıńız bolsa, berseńiz boladı. Jumıssız puqaralarǵa qanday kreditlerińiz bar? Jumıssız puqaralarǵa? Jumıssız puqaralarǵa bizneske kómek, yaǵnıy 25 payızlıq kreditimiz bar. 4 jılǵa beriledi. 6 ay lьготы bar. Áyel adamlarǵa házirgi kúnde imtiyazımız bar, 2 payız qaytadı, 23 payızdan beriledi. Hám de Mahalla loyihası degen kreditimiz de bar. Bul 25 payızdan 5 jılǵa, 2 jıl lьгот dáwiri bar. Neshe millionǵa deyin beriledi? Beriledi. 50 millionǵa deyin beriledi. 50 millionǵa deyin. Bunda da áyel tadbirkorlar ushın 23 payızlıq belgilep qoyılǵan. Oǵan kepil kerek pe, kerek emes pe? Kepil kerek boladı. Neshe kepil kerek? Aylıǵı jetkenshe bola beredi, bir kepil bolsa da boladı. Sugorta tólep alsań bola ma? Mahalla loyihasınan sugorta tóleminen ótken emes. Bizneske kómek 17 millionlıq kreditimizdi sugorta arqalı alsańız boladı.